Untuk teksturnya ini sangat cair dan tidak terlalu kental. Ini bisa digunakan sebagai solusi untuk lakukan pijat kembung dan terapi pijat batuk pilek pada adik bayi. Halo, assalamualaikum. Hai moms, ketemu lagi dengan aku Sri Puji Astuti, owner dari Puji Baby Spa and Mom Care. Nah, sebelumnya jangan lupa like, comment, share, dan subscribe untuk selalu dukung konten Puji Visio. Kali ini aku akan mereview lagi dari produk Opsimom, yaitu dari Cloudy Calming Baby Oil. Nah, minyak baby oil atau minyak telon ini saya rekomendasikan untuk bunda-bunda di rumah untuk menggunakan minyak Cloudy Calming Baby Oil untuk baby, yang dimana berfungsi untuk melembutkan dan melembabkan kulit bayi. Cloudy Calming Baby Oil ini merupakan baby oil yang terbuat dari bahan organik 100% sehingga aman digunakan dan sudah BPOM. Biasanya saya menggunakan minyak Cloudy Calming Baby Oil ini untuk melakukan pijatan pada pasien ketika melakukan baby spa di klinik Puji Baby Spa and Mom Care. Cloudy Calming Baby Oil with lavender dan jojoba oil memiliki wangi yang harum dan khas untuk kulit bayi yang sensitif. Di dalam Cloudy Calming Baby Oil terdapat kandungan lavender oil, peppermint oil, dan jojoba oil yang bermanfaat untuk menutrisi, melembutkan, melembabkan, dan memberi rasa nyaman untuk kulit bayi. Untuk cara penggunaan dari minyak baby oil dari Cloudy Calming Baby Oil ini yaitu hanya diteteskan di telapak tangan, kemudian diusapkan, digosok-gosokkan, kemudian usapkan pada badan bayi yang akan dilakukan pemijatan. Untuk teksturnya ini sangat cair dan tidak terlalu kental. Minyak telon Cloudy Calming Baby Oil ini memiliki wangi yang sangat khas, sangat harum karena terdapat kandungan dari peppermint oil dan lavender oil. Untuk Cloudy Calming Baby Oil ini bisa digunakan sebagai pijat batuk pilek ataupun pijat pada perut kembung karena memiliki banyak manfaat dan nutrisinya untuk kulit bayi yang sensitif dan dapat melembabkan di area kulit bayi. Kandungan dari minyak telon Cloudy Calming Baby Oil ini terdapat lavender oil, peppermint oil, dan jojoba oil. Ini bisa digunakan sebagai solusi untuk lakukan pijat kembung dan terapi pijat batuk pilek pada adik bayi. Silahkan mencoba ya moms, jangan lupa untuk selalu gunakan minyak Cloudy Calming Baby Oil dari Opsimom.